Morning, Sigma Boy. Mayong buntag, kamay ra jud Sigma Boy. Sa rakatab, basig usaog pa ning kamot. Dapli na kami nanagat, wayapon. Ihit jud karong panahon na. Lunggo namin Sigma Boy, na namin sa tungod lupon. Karga nagbukot. Sigma Boy. Mga kabataan sa Jinsan, Sigma Boy. Sigma Boy. Kamay ra jud. Mayra sa katabra lagi pa rin kamot para yun ihatag sa itong magkatrasan na may tungod po na pauli na sa pa rin kamot gamay ra dyan may na lang na isa rin dun pa rin kamot wala man mabuhi sa pamilya mga kabataan sa Negros Sigma Boy kargang ripot manguli na kondisyon na kabataan balik na po mga Martes guro Sigma Boy Martes mo balik may pampasko ba na-plate Sigma Boy mga kabataan Sigma Boy may buntag na lang Sigma Boy